Sopi, Pathen loupina namu kha em, ven hichu ahi. Van hon Pathen loupina aphongdoh un, van thamjol in ama khutsuh avetsah uve. Psalm number 91 chang 1. Van ho ivet ji teng le lunggil a igel le, mihem in Pathen loupina akiphondohna ahethei in, amuthei in, ajathei in ahi. Pathen loupina kiphondohna dinga vannoi leiset le sunga thil um jouse kisem ahi. Pathen loupina dinga kisem ho jouse ven, Pathen loupina namu ding ahi. Tonsot a pat tonsot geiya Pathen nahi. Molsang jouse kitundoh masang, leiset le vannoi pumpi nasemdoh masang jenga jong, tonsot a pat tonsot geiya Pathen nahi. Psalm number 90 chang 2na. I Pathen u hi tonsotna um jing Pathen ahi. Leiset le sunga thil um jouse, dam le pha, ima kisem masanga hi Pakai Pathen ama um ahitai. Aman thil ijakai jouse aphat chan hoitah in asem e. Thuhilpa bung 3 chang 11. Pathen in thil jouse hi asem gei jong umpon, asem vah jong um chom deh pon. Ima jouse hi aphat chan eiho dinga asem ahi bouve. Tahsan vangin vannoi leiset hi Pathen thua kisuto a, kisem a ahi ti iheuve. Chuti chu ahin, thil kimu ho chengse hi thil kilang ho a kona kisem ahipoi. Hebrew bung 11 chang 3. Mihem in thil asem teng, thil khat na kona lahdoh a thil khat asem ahin, Pathen in vang ima jouse hi aum masanga aman athu a kona ana sem ahin, ei mihem thilsem toh akibahna neocha jong aumpoi. Hiche hi Pathen loupina ahi. Tahsan beiyin koiman Pathen thilsem ho hi ahethem theipon ahi. Hijeh chun koi hileh Christa a um chu akisem thah ahi, alui chengse chu manggam a ahitai, veuvin, athah ahitai. Corinth nina bung 5 chang 17. Mi koi hileh Christa a kisem thah chu atonsotna thah jing ding, Christa